Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba bikoum في هذه la vidéo où on va faire donc la correction de l'exercice 3 de l'examen de, de l'année bon, 2021. Voilà. Donc, ici, بالنسبة لهذايا, l'examen, قال لكم, vous avez un tableau T de deux mots. Donc, un tableau de mots, c'est-à-dire un tableau de chaîne de caractères. OK? Donc, avec les mots, ce sont OK, à 2 litres. يعني فيها la taille 2, c'est-à-dire 2 litres. Donc, tu vas trier هادشي par ordre alphabétique, c'est-à-dire par ordre croissant ديال l'alphabet. Donc, le trait réalisé est basé sur une démarche en deux temps. Donc, ici, avec l'algorithme, c'est que tu vas faire donc, le trait par rapport à la première lettre, et après ça, tu vas faire le trait par rapport à la deuxième lettre. OK? Donc, ici, il y a qui crée un programme C permettant de créer un tableau dynamique T contenant des mots de deux lettres et de créer ce tableau selon la démarche suivante. Donc, créer un tableau dynamique T contenant des mots de deux lettres. Donc, ici, c'est tableau dynamique qui crée un programme C permettant de créer un tableau dynamique T. Donc, ici, on a un tableau statique. Donc, j'ai déjà commencé à faire la connexion. Donc, ici, on va faire tableau statique fil et après, on verra la particularité du tableau dynamique. Parce qu'on a, donc, le problème principal, c'est le tri. Donc, ici, on a donc, le tableau dynamique. Ici, on aura le temporaire, chaîne temporaire. Donc, c'est pour faire l'échange. Donc, les chaînes de caractères, ce sont de taille 2, c'est-à-dire un R de 2 plus 1. Donc, les comptes slash 0. Ou donc, ce qu'on va faire, la première chose, donc, on va afficher avec la première phase. Donc, on affiche le tableau entrier et après ça, la première phase. La première phase, on va dire le trait. Le trait qui me dit déjà les tableaux. OK? Donc, qui me dit déjà les tableaux du caractère ou là des tableaux d'entier. Tu te le trait, tu te le trait sélection par exemple. Donc, il y a un trait sélection. Donc, là, j'ai un trait sélection. Il y a l'algorithme d'IA. Donc, il y a des différences في les parties وهنايا ولا تقول عندكم واحد اف سي ainsi de suite, mais le principe c'est le même. Donc, غيكون عندك ضروري واحد البارتي comme ça et واحد البارتي comme ça. Donc, ici, qu'est-ce qu'on fait? On va faire le trait par rapport au premier litre, c'est ça. Yep. Donc, on finit le premier litre, donc, et après ça, on va afficher. Donc, on va afficher, on dit le retour à la ligne pour faire deuxième phase. Donc, deuxième phase, d'abord, les faits. شويه د الخدمه باسكو البروميير تتشوف واش لو بروميير لتر انفيريور لهدايا وتتبدل لمين تري سيليكسيون ما فيه زعما شي حاجه بلوس. دونك ici ce que tu vas faire c'est de changer هاد الكونديسيون اللي يكون عندك هنا. اوكي سي غتمشي لديك تري سيليكسيون اللي عندك ديجا غتلقى بلي يكون عندك لا ديفيرونس. تحط لا ديفيرونس ici وغتحط لا ديفيرونس في هاد البارتي هادي سي ليشونج. باش دير ليشونج اونتر لي شين د كاركتير ما تديرش ديك ايكال، ما تديرش غوسوا كوم سا، نو خصك دير استير كوبي. اكي خصك دير الكوبي باش دير دونك لافيكتاسيون اونتر لي شين د كاركتير. دونك سي سا لي ديفيرونس اللي كاينين. دونك ابخي سا غتجي دير الدوزيام فاز. بالنسبه للدوزيام فاز دونك انت على حسب كيفاش حللتيها. اوكي دونك تقدر تجي تحللو باغ اكزومبل تجي تشوف بانه ايسي عندك اشاك فوا هاد البارتي سي بحال واحد السو-طابلو. اوكي هادو اللي تيبداو مع بالبي وتشوف بلي هادو اونكور سي ان سو-طابلو اي هادو سي ان سو-طابلو. تقدر تشوفها بحال هكا. اوكي ولا autrement سي كو دونك ce que tu vas faire دونك غتبقى دير لا ميم شوز كوم كنا ديجا فيه مي خصك تعرف البدايه ديال شاك سميتو شاك انسومبل اللي كتبدا بلو ميم لتر في الاول ولا فان ديالها. دونك يعني سي بريسك لو ميم برانسيب. اوكي دونك ici حنا غنعتمدو على واحد لا ميثود سي كي سكون فا فير ici. donc غنجيو à chaque fois donc on va se déplacer. donc ملي نساليو هادو اللي فيهم البي donc on va encore commencer donc le tri. Donc on va diviser donc selon
avec le premier litre. Donc, comment on va faire, c'est que donc le premier parti هما هادوك اللي عندهم سميتو دابا نديرو واحد الجوال اوكي دونك ولا ما نديروش الدوائر اوكي دونك ici اللي دابا غير باش نفهموا ليدي سي كو حنا ما حددنا البي البروميي ليتر سي ايكال اوكي qu'est-ce qu'on va faire donc on va faire la recherche نديرو le tri يعني pour chacun dès le tri pour chaque sous-tableau dès le tri donc comment faire ça donc on va réfléchir comment faire donc ici on parcourt la table كامل ok بلا ما نمشيو لهاديك الاول donc qu'est-ce qu'on va faire عوض ما نديرو هاد المين et tout ça donc غنديرو بعدا نجبدو داك البروميي لتر ok donc نديرو هكا charge premier la pi نجبدو هاد البروميي لتر ok donc c'est ça notre premier litre. Ici, qu'est-ce qu'on va faire? C'est que le min, c'est i, yep. Et après ça, qu'est-ce qu'on va faire? Donc, si on doit faire la même chose, mais ici, on doit la condition. Donc, il y a plusieurs méthodes. C'est que avec le type min, ok. Donc, ça va compter ça, oui, le pi, ok. Donc, ça veut dire que le premier litre. Ok. Et l'égalité في البروميي لتر تنجيو تنشوفو واش عندنا هذه هي واش عندنا ديك الدوزيام لتر واش يسون دو لوردر اوكي واش ديك دوزيام لتر يسون دو لوردر او نو دونك الا كانوا دو لوردر دونك سي بيان ما كانوش دو لوردر خصنا نقولوا المينيموم هو هذايا ونمشيو ديريكتومون فيغ لا سويت اوكي دونك غنبقاو ندير هاد l'opération. Donc, ici, on va changer d'ailleurs et on va aller donc le i, on va avancer le i. Donc, on va chercher le deuxième. Il y en a ici le i. Donc, d'abord, on va chercher le ok. Donc, d'abord, le même principe, c'est que dès que le i, on a le p. Dès que le premier lettre, le p, on a deux. Donc, on va le garder. Donc, on le garde. وتنشوفوا عاوتاني واش غنلقاو شي حاجه اللي انفيريور مي سولون داك لو دوزيام اي وخصنا ا كونديسيون يكون داك لو بروميي لتر بحال دونك سي كوم سا دونك تتسالي دونك هي هادي الكود دونك ici on peut voir donc si ça marche parce que si ça premier ici تقدر تكون صحيحه parce que bon ما درتش لو تيست دونك في لو تيست في ليكزامان تدير لو تيست على مان دونك تشوف انت كديفلوبي داك الشيء كتيستيمي ici عندنا الكومبيلاتور دونك ان شاء الله تخدم voilà donc ici on va voir ok je sais pas واش خدمت ولا ما خدمتش اوكي عندنا بي او اوكي ما بدلش كاع حتى حاجه في هذيك بي او بي اي بقاو كيما هما مي اوكي ça doit changer les choses parce que qu'est-ce qu'on fait ici c'est que كنبدا تنخدم la position G هو بي ديالنا اوكي qu'est-ce qu'on va faire نشوفوا le min c'est le i تنشوفوا داك اللي après وكنشوفوا واش le G est toujours inférieur à 1 et t min égale t la position min différent égale à 0 oui la position 0 est égale à p c'est-à-dire avec le caractère الاول oui non ici c'est pas min pardon هنايا c'est G ok هنا فاش درت الخطا باسكو تنديرو جي هنايا اوكي هنايا فاش غنشوفو لو مين اوكي اوكي دونك ايسي فاش درت ليغور دونك حيت دابا درنا الكوبي كولي وما شفناش كاع واش داكشي هو هذاك ولا اوكي دابا خدمت لينا بالنسبه لهادو تي زد تي ال تي يو تي جي اوكي نشوفو واش هما هادوك بعدا في الاوردر اوكي فين داك هي bon عندنا ici tz
TL, TU, TG. Ok. C'est L. Ou un layer بالنسبة les autres. DR, DE, DR, DE. Ou كان DF. Ok, كان l'erreur. ما خدامش. Ok. Donc, puisque je sais pas pourquoi. Ok. Pi. Donc, Pi. Ah. Le copier-coller, toujours le copier-coller. Ok, on est arsenal de le I. Donc, il faut faire attention quand il y a des copier-coller comme ça. Donc, غتقول لنا des problèmes. واخا يكون الاي دي عندك صحيحه ولكن ok, c'est pas grave. Donc, l'essentiel c'est qu'on arrive à trouver la solution, c'est ça. Ok. هذا l'optimal. هذا اللي تقدر تلقى دغيا. Ok. C'est qu'on a BA, BF, BQ, DE, DR, TG, TL, TU, TZ. Ok. هادو هما les solutions. Donc, c'est ça l'idée. L'idée, ok, je vais encore expliquer, bien sûr, parce que je sais pas où je vais. Donc ici, l'idée c'est quoi? L'idée c'est que tu vas faire le tri sélection, c'est-à-dire avec qui déjà fait t'aider, les chaînes de caractères. يعني في ديك l'échange خصك تشوف comment faire هنايا. Donc il faut changer. Donc هنايا في الاول تشوف donc le premier lettre, c'est-à-dire l'indice 0. OK. Ou في deuxième phase اللي شويه intéressant. Donc ce que tu vas faire ici c'est que خصك تفكر انك تبقى تخدم بهاد لي سو طابلو بحال اللي تخدم بلي سو طابلو. اوكي كيفاش غتخدم بهاد لي سو طابلو؟ تدي داك الكونديسيون سي كو خص يكون هاد بي لو بروميي تيساوي هاد البروميي تيساوي هاد البروميي باش انني افونسي سينون خصني نبدل عاوتاني نبدل. اوكي نمشي ندير لي شونج ونبدل الا عندي لي شونج. اوكي دونك وهنايا اش تنبدلو ملي تيكون عندنا بي مع دي ما تيتساواش تنساليو هنايا تنساليو هاد لا بوكل تنمشيو تنشوفو واش عندنا ايشونج فيها هنا. اوكي دونك تنديرو ايشونج حنايا بو امبورط واش بدلنا داك لو مين ولا ما بدلناش. دونك باسكو ici في الالغوريثم ديالنا ما درناش ديك اف داك لو اي ديفيرون دو مين. اوكي سيتادير واش تبدل داك لو مين ولا ما تبدلش. دونك حنا غنديرو ايشونج واخا كاع ما يتبدل. Donc, ici, c'est mieux. Ok. C'est mieux de regarder. C'est mieux de comme ça. Maintenant, ما ديرش كيشونج حتى يكون عندك داك المين تبدل. اوكي الا ما تبدلش المين بلا ما دير هذوك لي 3 اوبيراسيون بلا ما تقطع راسك عاوتاني. اوكي وحتى هنايا نديروها. اوكي الا ما بدلتيش لو مين بلا ما دير لي شونج باسكو خصو يبقى كلشي خصو يبقى في بلاصتو. فوالا دونك هذه هي بدلناها في ليدا. سينو سيدي الى ساليتي خصك تمشي ملي تيوقف هذا البوكل خصنا نمشيو فين؟ خصنا نحركو داك لو اي نحركو لو اي باش نمشيو ولا نشوفو لوطخ سو طابلو سيتادير نشوفو هذوك اللي عندهم دي. دونك ملي يكون دي دونك خصنا نحبسو عاوتاني ونمشيو نشوفو هادو اللي عندهم دي. اوكي دونك سي سا ليدي. وملي تشوف دابا في داك الكونديسيون باش تبدل لو مين تماك تبدل هذيك البروميي بوزيسيون بالدوزيام بوزيسيون ما تديرش زيرو تدير 1. دونك يعني اش زدتي هنايا زدتي هاد السطر وهذا هي. دونك هنا تقدر كاع دير هكا هكايا. سا سي لو بروميي كاركتير. دونك هذيك بي سي بور بروميي كاركتير. دونك تدير كوم سا وتدير هذيك كوم سا. دونك هانتايا حليتي البروبليم ديالك. دونك عندك داك تي جي تي زيرو تي اي وهي كوم سا. اوكي دونك تزيد هذايا وتتبدل هنا ديك زيرو ب 1 صافي هادشي اللي غتزيد. دونك غدير سا وتبدل ديك 1 بزيرو هذيك زيرو ب 1 صافي انت درتي الدوزيام فاز. دونك كاين دوطخ tu peux faire d'autrement الا بغيتي تفكر فيها encore. دونك سي سا نعطيك لكم الكود تشوفوها عاوتاني تقراوها مزيان. دونك bon courage.